Rhwng y llinellau, gan Christine James, cyhoeddiadau barddas. O ddyfnder gwythiennau dion rhondda, rhymni, taf a chynon, ar ddociau biwt a glanfa iwerydd, ar llwysau'r glo yn enw cynnydd a chynhesu'r byd. Ar hyd y rhydweliau cochion o Wynedd, Powys, Ceredigion, at henlo ddoi daw tanwydd newydd, yn gnapau o Gymraeg ar gynnydd i gynnau gwlad. Lôn Fain, gan Dafydd John Pritchard, cyhoeddiadau barddas. Pan gipio'r gwynt dy chwibannau tair, dim ond y cŵn all ddeall yr ymadeg rhwng cromfachau'r mynyddoedd. Dim ond yn hw all gynnig clust mewn corlannau uchel, a chlywed cawod law dy lais. Pan gipio'r gwynt dy chwibannau tair, mae pawena'n gadael rhai brawddegau bler, a'r femrwn oer a gwlyb dyfynydd di. Trwy ddyddiau gwydyr, gan Sian Norddi, gwas carreg gwalch. Dawn yn glir ar dydalen, crebwyll ymhleth a chystrawen, yn creu byd hyd o eiriau sy'n denu fel cusanau. Mae'n war, mae'n wych, mae'n wreiddiol, crefft fel petain naturiol a phawb ohonom yn dotio. Ond yn ei gwmni heno, gwn fod rhwng ei linellau, remp na allaf ei faddau. Eneidiau, gan Ala Jones-Williams, gwas carreg gwalch. Wyt ti'n awgrymu mae rhyw fath o hobi i'r breintiedig i'w ysgrifennu? Rhywbeth i'w wneud yn yr amser sbar rhwng cyfri dy arian? Wrth gwrs nad ydw i ddim, ond mae nifer o lenorion yn cymryd eu hunain a'i gwaith lawer gormod o ddifri. Tydi rhan fwyaf o bobl yn malio dim am lenyddiaeth. Nid gweld baim o hyn, ond cydnabod fod ganddyn nhw bethau llawer pwysicach i'w gwneud. Cael y ddeipen ynghyd, rhan amlaf. Beth felly yw diben llenyddiaeth? Unig ddiben llenyddiaeth ydy rhoi pleser. Os na fydda i wedi cael fy llygad dynnu gan ddwy dudalen gyntaf unrhyw lyfr, yna fydda i byth yn cario ymlaen. Dewis, gan Ioan Cyd, gwas gomer. Ar y ffordd adref, dywedodd Mari y dylai pawb orfod wynebu o leiaf un argyfwng mawr yn ystod ei oes, mwyn hogi'r synhwyrau. Roedd gormod o bobl, meddai, yn cysgu byw. Pan glywodd hynny, doedd e ddim yn siŵr a oedd e'n cytuno â'i hathroniaeth eithafol, felly cadwodd ei geg ar gau a'i lyged ar y ffordd. Gan farnu, nad oedd ganddo hawl tynnu'n groes, am nad oedd yn yr un man â hi. Pwy oedd i ddweud beth oedd yn iawn? Paris, gan William Owen Roberts, cyhoeddiadau barddas. Cafodd ei ddanfon i mofyn Joseph Goebbels fwy nag unwaith. Dyn oedd yn camu'n ddilol i'r sedd gefn mwyn ista'n fyd yn craffu trwy bapura ar ei lun. Y tro cyntaf i hynny ddigwydd, roedd ei got ledar mor newydd nes i bod hi'n gwichian ar y symudiad lleiaf. Yn y strym Sherburg, cafodd yr anrhydedd o warchod Joseph Goebbels ar y llwyfan rhag yr heclwyr a oedd yn crochweiddi'n swnllyd yn y cefn. Roedd y lle yn morio dan ei sang, ac ath yr areithydd i hwyl nes gyrru'r dorf yn gacwn wyllt. Boddwyd sŵn yr esgyrn oedd yn cracio hwnt ac yma. Bob, cofiant ar Williams Parry, gan Alan Llwyd, gwas gomer. Erbyn i wythnos ar ei steddfod gyrraedd, roedd Bob ar biga'r draen. Anfonodd ei ysbiwyr i fai colwyn trad ynta'n aros yn y eiddgar yn Rhiwafon. Un o'r rhain oedd Llew Owain.
Anfonodd frys negas at Bob ar Fedi'r 40, ddiwrnod cyn y cadeirio. Nothing definite, bright weather wire letter. Methodd llew Owain drwy'n o unrhyw stori fodd bynnag, ond rhyw 20 munud yn ddiweddarach anfonodd ei ail ysbiwr, a lafon negas arall. Have found rooms for you. Deallodd Bob arwydd y cad y neges gydd ar unwaith. Ef a fydda'n cael ei gadeirio y mae Colwyn ar y diwrnod canlynol. Y Brenhin Bren, bywyd a gwaith Thomas Parry, gan Derek Llwyd Morgan, Gwas Gomer. Yn ei wely, yng ngwastad faes yr oedd pan ddaeth ei fam a llythyr cyntaf enid iddo. Wrth ateb ei llythyron, y mae'n cywiro ei hiaith, yn y ffordd fel ysaf bosib, y mae'n rhaid dweud, ond cywiro ei hiaith y mae serch hynny. Ond yn gymysg ar gwersi, y mae yn ei lythyron cynnar ef ebychiadau iachus o hwyl a halleluia caru. Mewn llythyr at enid y Mai 1933, dywed Thomas gydag afiaith a disgwylgarwch, mae dim ond mis y sydd, nes y caf dy weld ath glywed, etc. Ni soniodd am yr etc. mewn unrhyw lythyr arall. Ffarwel i Freiburg, crwydradau cynnar T.H. Parry Williams, gan Angharad Price, Gwas Gomer. Soniodd T.H. Parry Williams sawl gwaith i ddodori enw mewn mannau arwydd a cael. Un o'r pethau mwyaf beiddgar a wneithim erioed oedd torri fenw dan enw Byron ar y mur yng Nghastell Tilion ar lan Llyn Genifa. Gwneud pan oedd y gwyliwr wedi troi ben draw, gan fod ychwanegu enw at y miloedd oedd yna eisoes ar y muriau yn drosedd erbyn hynny. Roedd y torri enw'n act o uchelgais farddol, ac yn ta fewn ychydig fusodd i ddod i amlygrwydd cenedlaethol yn ei famwlad trwy ennill coron a chadair yr Eisteddfod Genedlaethol.